Keblesibun ya pibar oke perlu ke bapak ke ni ke video ke pamenta. Te shua pengen ne peja ki report jeng uni coronavirus te menta. Ngaku aban ong ya pi haba pi peja kini ki report ngababan peja kapor katarik namar tang shua per katarik lani kapor na kawai kapor kan ni ka sing update di uni coronavirus kala ya per na kawai ka channel syakawai pat ka channel nak takada pi ong ba kamya day lani kamya hap te mentang ini apa syaka report jong uni coronavirus bel update menta ka singi ka santrik April 2020 hakapor khandai baji men step ka Ministry of Health and Family Welfare di Government of India tatkum ka report bala upload lani bala update hakani ka Ministry of Health and Family Welfare ngiyo iba kajing syakta jeng uni coronavirus hapo India kelanang jur bat kelanang sapriang keleng te mentang ini apa kita ke state ke syakta uni coronavirus Andhra Pradesh shispa andhra phawangut Andaman and Nicobar Island ship hangut Arunachal Pradesh iwai Assam arsangut Bihar lai phangut Chandigarh khat prangut Chhattisgarh khandaingut Delhi sauspa saupsangut Goa nyongut Gujarat Shispaksan, Haryana South Khandai, Himachal Pradesh Ndrungut, Jammu and Kashmir Khandai Poar, Jharkhand Arngut, Karnataka Shispak Sapsangut, Kerala Laispak Ndru, Ladakh Khatsau, Madhya Pradesh Shispak Sau, Maharashtra Sauspak Khandai Po, Manipur Arngut, Mizoram Iwai, Odisha Arphongut, Pondicherry Sarngut, Punjab Sanpunyau, Rajasthan Arspagngut, Tamil Nadu Sauspak Prapsangut, Telangana Arspa Andhrup Khandaingut, Uttarakhand Arpa Arngut, Uttar Pradesh Arspa Arpnyongut, West Bengal Ndrup Khandaingut. Baru kibri kibasyakta huni COVID-19 men kapoi lai hajar lai spa nyop sangut katkum ka update bala update hakani ka website Ministry of Health and Family Welfare Government of India hakpor khandai baje men step. Te mentang hinya pek ki ek pat kita ki state kiba la koj la ni recover na uni COVID-19 la ni coronavirus kini kita ke state kiba la recover la ni kiba jing koj na uni COVID-19 Andhra Pradesh iwai Chhattisgarh laingut Delhi khat sangut Gujarat khat saungut Haryana arp saungut Himachal Pradesh iwai Jammu and Kashmir saungut Karnataka khat arngut Kerala South Khandaingut Ladakh shiphongut Maharashtra South arngut Pondicherry iwai Punjab iwai Rajasthan arphawai Tamil Nadu ndrungut Telangana laifu arngut Uttarakhand arngut Uttar Pradesh khat khandaingut West Bengal shiphongut barok ki bayo jingkoj na uni uknyang jingpang coronavirus aspa ndrphonyongut katkum ka update bala update menta kasngi te katbanang ni kisngi ngyo iba kajing sapriang jong uni COVID-19 hapo India kalanang jur rai ni ngimdai banting ya uni coronavirus rai ngidai banting ya ublai bangin duai pa ublai pelat ya kari khasi bat kumju ro ya kapthai barok kawai kabala syakta uni COVID-19 lani coronavirus te tangkum ni khoble sibun lada pikwa bantip shu phang ka update kabala sai phila ban subscribe ya kanika channel ka jongi khoble sibun